Assalamu aleykum, ndaarooɓe en direct Fouta Kamen. Haray hannde ko alati 27 lewru octobre. Ɗen équipe Fouta Kamen on no fokkiti Timbi Madina fii yiidugol e hoɗuɓe toon ɓen, ndaarugol ko honno ɓe woni waɗirde demal maɓɓe ngal, pomme de terre, foññe, ñebbe e ko nantata e mum. No wanndirɗon non, musiɓɓe julɓe, haray en naati ka wiyetee Timbi Madina ɗon e hino saare maɓɓe nden, haray meɗen ari yiidugol e ga e ressortissant jo wonnooɗo France, fii kala himo ton, kono himo ga mo tippi demal ngal, himo wallitaade kadi yimɓe hoɗuɓe Timbi Madina ɓen, immooɓe makko ɓen, no ɓe waɗira demal maɓɓe ngal, haray ɗum ɗoo ka nder luumo Timbi Madina ni, e yaa yiiden e maɓɓe, ndaaren si waawa yaade ka geseeli maɓɓe, humpitoɗen ko honno ɓe woni gollirde ton, inchallahu. Haray no anndiron non, musiɓɓe julɓe, yiidi e maɓɓe ɗoo, hiɗa yaade ka geseeli maɓɓe, iwen ka centre Timbi Madina, yahen ka district ka ɓe wiyata ɗon Tokosere, ɓay ko ɗon woni ko ɓe jeyaa, ko ɗon kadi geseele maɓɓe ɗe woni. Haray on yii meɗen yaade ɗoo ka motooji, men hewtoya ka geseele, men annda ko honno muraaɗi ɗin woni feƴƴirde ton. En jooni, si Allahu on jooni jaɓi. Haray no woniri non, musiɓɓe julɓe, Fuuta Jaloo ko anndiraaɓe diina, hino juulirde mawnde nden Tokosere, en hewtii ka ɓe wiyata ɗon Tokosere, ɗum ko jeyaaɗum e nder Timbi Madina, jeyaaɗum e nder Pita, jeyaaɗum e nder Lagine, en hewtude ka gese. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, musiɓɓe julɓe ndaarooɓe en direct Fuuta Kamen, mi salminii on, mi lanndike si hiɗon e jam, ɗulle ko neene gooto mon, Alpha Laafu Matakaw. Hannde hiɗen Timbi Madina, hiɗon anndi non, si wi'aama Timbi Madina, Timbi Madina ko anndiraa ko remugol e ne'ugol, haray ko ɗum ɗon woni ko ɓe anndiraa tippude e ɗum. Hay yahuɓe maɓɓe ɓen, a taway hiɓe mari ga geseeli moolanaaɗi, ɓe hooloraa yaadu leyɗe Porto tun, maa yaadu Central tun, haray no woodi piiji goɗɗi goo ɗi ɓe hoolori ka saare meɗen Timbi Madina ɗoo, ka leydi Timbi Madina ɗoo. Tippude e ɗum, wano wonɗon sutorde ɗoo nii, fewndo ɗoo hiɗen e nder ngesa foññe, haray en yewtiday ɓee ceernooɓe meɗen, ɓe suttiɗen ɗoo, ɓe sifanoo en, e si tawi woni ko kamɓe tigi woni ko remi mbaa ɗoo ngesa, e ko honɗum ɓe accani Europe, ɓe ari ɗoo e remugol foññe, maa si wonaa ɗum pomme de terre e sifa wano ɗin piiji. Assalamu aleykum, Ceerno. Haray, wa aleykum salam wa rahmatullahi, Ceerno Alpha Mallaafu Matakaw. Naam, ko honno maakete ɗum? Haray ko min no jamaa on anndiri non, wooduɓe yi'uɓe lan maa ɓe annduɓe lan. Naam. Haray ɓe wi'an mi Baylo Pullo. Naam. E ko mi correspondant ka radio Gandal. Naam. Haray miɗo e nder leydi Paris nin kadi miɗo débrouiller ton, ko mi chef d'entreprise. Naam. Kono miɗo ara ga e nder ɓay mo kala dogitanay ko jeyi. Naam. Naam. Haray min yii fewndo ɗoo hiɗen e nder ngesa foññe, ko tawata haray ko onon tigi woni ko remi mbaa ɗoo ngesa foññe. Ko honɗum waɗi si haqqille mooɗon arti jillindirgol ɗaɓɓere mon telen Paris ton, ara Timbi Madina ɗoo kañum kadi remugol, rema foññe, maa bantara, maa pomme de terre, e nden tampere, ko ɗum haɗi wonon Paris tun, accon argol Timbi Madina ɗoo, e remugol Haray ɗum ɗoo? Ko adii kon taw mi anndinay ɗe nder ɗuma sous-préfecture Timbi Madina on. Naam. Eɗen nder district amen wi'eteeɗo Tokosere on. Tokosere ko misiide mawnde anndaande fewndo ɓaawo alsilaamaaku ɓaawo ɗon. Haray ka wonde no wonirɗon, no wiirɗon non, ko e ngesa foññe men tawa e menen remuɓe ɓen ni. E miɗo wondi e paykun miñirawun an. Kanko jooɗanii men tigi. A nani a woni jananiri marsi ko goɗɗo marɗaa ɗoo. Haray meɗen waɗde ɗum ɗoo, men jillindira foññe ni ɗoo ko foññe. Men ley gaa no woodi ka men waɗi ñebbe, no woodi ka men waɗi pomme de terre. E haray kono anndirɗon no welaa fii kono. Haray ko yon tigi waɗu amora asara. E ko foti fow e yaadu. Yahu toroɗaa Alla. O gera arta kadi haray na ya wonu haa doole maa ɗen lanna. Arta fewndo ka marɗaa doole. Haray ɓay ɗoo nokkuure nden no anndiraa fii remugol. Immorde e mokobaaɓe amen tedduɗe wano président amen on El Hadj Moussa Para. Kamɓe laami on anndi dental kala remoowo Fuuta Jaloo ɗoo. Donc haray meɗen e junngo konngol maɓɓe. Meɗen no wallindireede, meɗen jokki ɗum ɗoo. Haray ngo senngo ɗoo hari men wa'iiɗaa ley ɗoo. Ko ɗoo no lutti seeɗa. Haray ko ɗum ndu muraar ɗoo fewndori. Haray ko ɗoo men fewndi e fewndo ɗoo. Ceerno Baylo Pullo, en feƴƴay e goɗɗum goo kadi, inchallah. Naam. Haray ɗoo mi anndina en ko e ngesa pomme de terre kawtal ɓe amen won ɗon. Menen, naam, ko men remi kon no ley. Haray non nde nokkuure ɗen ɗo yiyoto a yii hollaande nden. Naam. Ko ɗoo aménage à 100 hectares. Ɗoo haray e nder ko aménage a kon, hiɓe tori jamaa on kala marɗo ɗoo nokkuure, o waawataa haray ko waɗa sariya mum on. Si a waawataa remande hoore ma ka luɓu faalaaɓe remude ɓen ɓe rema. Fii wota waalor ni. Fii wata waalor ni. Jawdi yaltay e mum. Ɗum ɗoo kadi waaway waajaade jamaa on. Au lieu de ɓe jooɗora ni, a yi'ay wano yimɓe men no jooɗi wano Konaakiri ɗoo. Hiɓe acci ɗum ɗoo no caabira ni, haray labaaka. Yo ɓe artu ɗaa. Argol ɗoo wonire ɗo, yangode ɗo no ɓuri sa'agol ka ca'e njana. A yii ɗum ɗo, ndaaro, yii ɗum ɗo no juutiri. Haray ɗo ko yi'oton ley to, ko ɗum ɗo woni feto rewo ngol, caangol ngol feƴƴuɗen feto Madina ngol, ko ngol jippori ni ley, a yii nde hollaande ɗo, ko ngol caangol ɗo jippi ɗo, a yehi ka aynde ley ga. Donc, ngol woni feto rewol. Donc, ɗo, si en heɓii feere, en jipporii ley ga, eɗen mari ga ka ɓe wiyata weendu moolanaangu. Ko ɗo ɓe aménage fii o 100 hectares, o yii ley ga 100 hectares on. Haray ko ɗum ɗo, tawi en waawi hewtoyde, en ƴeewi canalisation ji ɗi. Haray ɗo eɗen ɓadaade ɗo. E Allah waɗi kadi maire on no arde ɗo, en tumbondira enen e maɓɓe jooni. Ko en gooto. Maire, may ley se. Haray no fuɗɗorɗen naane non, en iwi ka Foññe ɗo, iɗen e ka nokkuure ka ñebbe waɗa. Haray e pomme de terre. Haray ko adii kon e Ceerno Laafu Mata Kaw. Ɓe wondi e président men district on Tokosere ɗo. E monsieur Mouctar Diallo. Kamɓe ardii nokkuure nden ɗo. Haray min ko mi woli o, mi hottoto ni e piiji goo. Ɓe non ɓe yi'oton ɗo ko jannooɓe lekkol. E ko ɓe kamɓe kadi président district on. Ɓe remay, ɓe ne'ay. Haray ɓe heɗa. Assalamu aleykum, Alaaji. Aleykum salam. Ko honno maakete ɗum? Ko Mamadou Mouctar Diallo. Ceerno Mouhamadou Mouctar Diallo, e hoɗo ka wonɗen ɗo, nde misiide ɗo, ko honno nde wiyetee? Ko Tokosere misiide. Haray ko onon woni ko ardii nde ɗo misiide? Ko min ardii district on fof. Naam. Hinaa misiide nden tun. Naam. Misiide Tokosere ɗo. Naam. Ko district tawaaɗo e ɓurɗi janɗude ɗin e nder Timbi Madina. Naam. Meɗen mari secteur ji nayi. Secteur ji nayi. Nayi. Naam. Tokosere centre. Naam. Tundula. Naam. Palle 1. Naam. E Palle 2. Naam. Meɗen mari adadu yimɓe, naam, 5680. Naam. Alaaji en, haray ɗen anndi, pellet Timbi Madina no wakkili, no remude, sabuna sukaaɓe yahuɓe ɓen fow, a taway hiɓe mari ga geseele wonaaɗe remeede e ɓaawo maɓɓe, woɓɓe arta remana hoore mu'un. Haray mi anndaa fewndo ɗo, par exemple, wano Tokosere ka wonɗen ɗo, si hino woodi haani ko lellira ɗon, ko hatonjin ɗon e walliteede fii ɓeydugol demal ngal. Ah, no woodi piiji buy haanuɗi wallitoreede. Naam. Fii honɗun ɓayri ɗo ɗen jooni? Ko ɓuuti holli ko muusi. Ko muusi. Naam. Awa, no tinni ɗun nii nde hollaade. Naam. Nde yahay fayda e hectare 400. Naam. Hectare 400. Ii, nde yahay fayda hectare 400. Naam. Awa, no woniri non, ɗun ɗo ɗen fow. Naam. Ngo ndelo ngo yi'eten ɗo ɗen fow. Naam. Ko jamaa Tokosere on. Naam. Yiitidi, fotti, waɗi ngo hoggo, ngesa ngo yi'oton ɗo. Ila ɗo, haa memoy ka Pompalle. Soodi grillage, waɗi. Waɗi kadi baafe janɗi ɓay on yi'i onon tigi. Ɗun ɗon fow ko fii honɗun? Ko ɓeydugol demal ngal. Naam. Hanndeere nde, menen Tokosere ɗo, meɗen waawi mantorde. E nder ɗo on fow, ndi tarteeri ɗo on fof, a jinday, a heɓataa wano ngo ndelo ɗo remaango foññe. A heɓataa. Fii honɗun? Haray nokkeeli buy no mettani ɓe fii. Naam. Fii honɗun? Haray ko waɗugol wano hoggo ngesa ngo. Alaaji Muktar, henjindira, naam, jawle ɗen e toore nden. Naam. Ɗon ko satteende go'o. Naam. Ko ɗun woni satteende go'o. Ɓayri ɗo ɗen jooni, si to'aama haa fewnde ka tootugol, jawle ɗen naatii bonni ɗun ɗon fow, anndi haray hannde kadi nafa alaa. A perdi awdi, awdi ndin bonii, coggu ko remirɗaa kon bonii, yangi maa kin bonii. Alhaji Ceerno Mouhamadou Moukhtar, sa yewtii fii remugol, a yewtay fii aynugol. Ko honno wondirɗon ga e jooma daabeeji en tigi, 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 tigi? E ko fewti fii welsinda, ɓay ɗon anndi enen Lagine, yimɓe ɓen ko yo soodu accita. Ko ɗun ɓe wiyata miɗo faalaa accitude jawkun, wota mi wonir nii. Haray non hiɗon anndi yogaaɓe no ton kañum kadi ko ɓe accitir nii, ɓe kolmbataa, ɓe waɗataa dingiraa, ɓe waɗataa hay fus. Ko honno wondirɗon e ɓen ɗon, e ɓayle ɓen ɗon kañum kadi ko on hawtuɓe yumma hawti ben? E piiji goɗɗi goo gasataa hakkundeeji mon. Wayi ɗo ɗen fayda, menen on telemma ka demal e ngayna kan, meɗen heggindinni. Ɓayri wano ni jooni mi hollani on ɗo ko ɗun waɗi ngo hoggo ngesa. Ɗo ɗen jooni sinaane ngo ɗo hoggo ngesa ittoyaa, a yi'ataa jawdi nder gaa. Fow tootay no haaniri. On non sattende go no heɓoy mum. Ɗum ɗon nden ko ben ma wona. Ɓayri si tawi wano ni jooni, ka dabbunde, woɓɓe on tawi baafe ɗen feƴƴa, hara yeggiti, on mbata moƴƴi, wano ɗin piiji fow, dammi ɗin ma nayi ɗin feƴƴa. Kono fow meɗen waawi, meɗen heggindinni aynooɓe ɓen e remooɓe ɓen. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamina. Parce que ko ɓurata men ga tampinde, ɓayri on inni ko hakkunde e ngayna kan e demal ngal, hinaa fii holla nden tun mi wowlata. Mi wowlay fii kowle ɗen, mi wowlay fii dunkiiji ɗin. Ɗum ɗon nden fow ɓay ko ceeɗu golletee. Bon, wano ka kowle, ndungu e ceeɗu haray no golla, haray bantaran ton, bananan ton, piiji buy no ton. Awa, jooni mi faala arten e nde toɓɓere ɗo, wano ceeɗu ɗon anndi haray leydi Lagine ndin fewndo hunndaari ndin no bonneede fota fota wonaa seeɗa. Mi anndaa so tawi woni wano ceeɗu ɓay e Timbi Madina ko anndiraa ko remugol haa tokosere ko e Timbi Madina mi sikki jeyaa ka. Bon, est-ce que on heɓata caɗeele fii pomme de terre on maa sifa wano ɗin piiji ceeɗu ɓay haray ndiyan alaa? Meɗen heɓa sattende. Ko honɗum waawɗon fewtinde balle ila e ressortissant ɓe ɓen e gouvernement on ɓe anndanɗaa hoore maa ɗum ɗon ka junngo maɓɓe ñaamo woni si ɓe jaɓi? Ɗum ɗon nden ko wano ni ɗen jooni piide misa wano tosokere ɗo no fuɗɗana. Aménagement. E mo 100 hectares, hectare 100. Si on ɗon ɗen hectare 100 huuɓi, ɓay barrage on waɗaama, ko lutti ko howgol e seeɗa hoy ni. Si ɗum ɗon ɗen fof huuɓi, haray nden nokkuure ɗon ka 100 hectares on aménagé ɗon, gollete ndungu e ceeɗu. Haray ɗon ɗen kadi ɗuyti sattende goo. Parce que anndi, golla nden haray ko ceeɗu tun, ndungu tun gollete. Kono si tawi jooni gollete ndungu e ceeɗu, hara ñaameteeji buy kadi waɗete e mum, maaro, pomme de terre, e foññe, e ñebbe, e kaaba, tiga, piiji ɗin fof waɗete kala noone ñaameteeji ɗin haray no waɗeede. Anndi ɗon ɗen haray no moƴƴi. Si waɗi e ngal maaro, watta pomme de terre. Si toyi ɗum ɗon, watta tiga. Si toyi ɗum ɗa, watta ɗum ɗa. Si toyi ɗum ɗa, watta ɗum ɗa. Anndi ɗum ɗon ne fof ko ɓeydugol nguure on e nder nokkuure nden. Ko ɓeydan jamaa on heɓay nguure moƴƴo. Si heɓi nguure moƴƴo, haray no moƴƴi. Awa, ɗo ɗen jooni wano kadi ka dunkiiji. Ko ɗon kadi ko min wallite. Aménagé. Wano o 100 hectares ɗo, ɓay min nima, ɗe marɗo ɗen hectare 400. Si ɓeydaama, soono ɓe soono aménagama, ɓurtay e sembinde demal ngal e senngol ma baŋŋeeji ɗin fof. Ɓay ɗo anni jooni ko ittaaka demal ɗo ɗen si moƴƴi, kelɗi, goo goo on en tertoto soppugol buruure nden. Naam. Ko ɗon mi faalaa mi artu Ceerno Muxtaar, mo yiɗaa jaañe o heɓataa kosan. Mo añii jaañe, o heɓataa kosan. Sabu ko jaañe woni ñolungal, ko ɗum ɗon daabeeji men ɗi waawata, si huɗo fuɗii maa leɗɗe heɓike, ko ɗum ɗi waawata ñaamude. Mi faala en artu e nde toɓɓere ɗo, daabeeji ɗin, telen ma ga, surtout na'i ɗin. Hiɗi heɓa ko ɗi ñaama si ceeɗu yaltii? Ko ɗon ɗon woni satteende nden. Ko ɗon mi wolani on naane. Naam. Satteende no woodi ceeɗu. Ɓayri haray alaa ko ɗi ñaama. Ɗum ɗo haray yoori. Bon, ko si soppaama faggudu, leɗɗe wano non ko e ko nanndi e mum e non en, ko ɗum ɗi jonnetee ceeɗu haa setta. Kono si goɗɗi ɗin nden no setto hewta, haray ronki, maa ndiyan setto ɗan aranan ɗan yana tun, ɓay haray no tiiɗi, nayi ɗin no hori haa oofa yana. Naam. Awa ɗum ɗon nden fof no tawaa e satteende nden. Gasi, Elhadj Ceerno Mouhamadou Mokhtar, haray en feƴƴanay goɗɗum goo kadi si ɓurii ɗoo seeɗa. On jaaraama, Ceerno. On jaaraama. Kono maa kiteɗen? Ko Mamadou Samba Sow. Ceerno Mamadou Samba Sow, ko honto e kamen? Ko Tobiko Tosikere. Naam, Tokosere ɗo woni ka meɗen. Haray fewndo ɗo hiɗen hewti e on Timbi Madina, si yewtaama fii mum, ko fii pomme de terre, ko fii demal en général annditeten. Haray hiɗen hewti ɗo e ngesa mba anndanɗaa hoore ma, ko ngesa ñebbe jillindiraa ɗum kañum ma e pomme de terre. Haray mi anndaa mo tini yeeso mon on no anndi ko on sukaaɓe wawɓe ukkaade e ndiyan fubbo fii yahugol leyɗe porto e piiji goɗɗi goo no ton. Kono joɗɗini on Timbi Madina ɗo, on ukkoyaaki ka ndiyan yahuɗon leyɗe porto, pourtant ero no yaltiti ton moƴƴa. Hono min ko suka heɓaaɗo Konakiri, njanɗi Konakiri mawni ton. Bon, gila paykuyaagal an, rêve an, faale an, ko affaire demal ngal. Affaire demal ngal. E faggagol. Ay gila Konakiri mi faggotono. Piiwo e cewkoy. Ɗon mi tawi ton no fanɗani la. Déplacé mi ari ga. Fuɗɗori seeɗa seeɗa demal ngal e faggagol ngol. Alhamdulillahi hannde on tini remude pomme de terre, ñebbe, foññe, e kaaba, maaro, piiwo e cewkoy, légume on fof miɗo remude. Donc faggagol ngal lan jokki. Hono ko fédération, ko mi membre jo ton, ƴettaaɗo fii convaincugol jeunesse on, yo artu e demal ngal, Terto fii yaadu leydi Porto. Yo artu e demal ngal, leydi Lagine sukaaɓe ɓen no haani yeƴƴitaade fii demal ngal, kono ɓee wonɓe leyɗe Porto kamɓe kadi hiɓe waawi yiltitaade, ɓe rema, ɓay ɓe waawi remirde juuɗe maɓɓe ɗen, ɓe remira jiifaaji maɓɓe ɗin. Ko non woniri, wono wonɓe leydi Porto ɓen, si ɓe waawataa déplaçaade ɓe ara, hiɓe waawi wallitaade sukaaɓe wonɓe gaa ɓen fii demal ngal, fii no demal ngal ɓantora. Parce que si tawii woni demal ngal ɓantike gaa hiɓe gaa, maa si ɓe alaa gaa, haray no waawa si kamɓe kadi ɓe ɓantaama. Jooni, si tawii woni hiɓe gaa, foy men ɓurti ɓantaade. Donc, haray wano ko fédération, min ko mi membre jo chargaaɗo fii convaincugol on jeunesse, wonɓe yaade e wonuɓe ton, fii no ɓe waawira artugol ko demal, ɓe waawa jokkude ko menen kadi ko men jokki kon. Fii no leydi ɓurta ɓantorde yaara yeeso. Tagaaɗo heɓataa ko yonata ɗum, ko honɗum marɗon ko yooɓi non ɓee fokkutuɓe ukkagol ka ndiyan, wara hoore mum, suto Espagne haa yeeso ton? Kono tigi tigi, min haa hannde min, wano min mi reevaali fayda tigi tigi fii yaadu leydi Porto. Mi miijaaki fii yaadu, fayda tigi tigi yaadu leydi Porto. Mi naali mi yaata, mais hakkille am fof jonnaali fondo e ɗum. Ko mi wi'ata sukaaɓe wonɓe etaade fii no yehira wano leydi Porto, hukko e ndiyam maa seppa haa maaya e nder mum. Yo ɓe ittu hakkille maɓɓe e ɗum. Ko ɓe yahata ɗaɓɓoygol ton kon, ɗum hino takko men ɗo. Ko leyɗe hiɓe seppude, ɓe yaha ton maa ɓe ukko e diye ɓe mborto. Yo ɓe ɓadito. Si tawii ɓe heɓaali no ɓe gollira Konaakiri, ɓadito ko fulawaaji ga. Si a arii ga, a heɓay no wuuriraa, heɓaa no ɓantiraa famille maa on. On tigi yejjita fii yahugol ton warto e nder mum. Ko ɗum wawata. Innde nden, Ceerno? Min ko Mamadou Samba Sow. Haray men en si ɓurii ɗo kadi seeɗa. On jaaraama. On jaaraama, Ceerno. Awa, on jaaraama. Ko hono maakete ɗum? Jallo Mamadou Alpha. Jallo Mouhamadou Alpha, ko Tokosere ɗo woni ka meɗen? Tokosere centre, ko misiide ɗo. Naam, haray hiɗon anndi Tokosere, haray ɗo tanƴini ko nder leydi Timbi Madina woni ko jeyaa. Si wi'aama Timbi Madina, wonande annduɓe ɓen fof ko fii demal Timbi Madina woni ko dolnori e ne'ugol. Mi anndaa onon kañum kadi si hiɗon duumi e ko Timbi Madina duumi e mum kon. Menen kadi. Naam. E meɗen duumi e mum. Naam. Meɗen remude, meɗen faggaade, naam, ka bee seeɗa seeɗa. Naam. E nder kon ko wonɗon remude, Allaahu Lanɗo Bajjo Seniiɗo on no waɗude suurroɗon e kon ko wonɗon remude ɗon? E kon ko mi woni e remude, mi jombi e nder ɗum, e miɗo fuɗɗi darnude seeɗa seeɗa, e miɗo neyirde ɗum kadi ɓeynguure an nden. Naam. E Ceerno en, haray mi anndaa onon ko honɗum hanno miijoɗon yahugol leyɗe Porto ukko ka ndiyan, parce que mo yi'i on haray no anndi hiɗon jogii darnde fubbagol ka ndiyan, en cas si laakun kun ɗumannike. Ko honɗum accanɗon ɗum ɗon, nannguɗon remugol, tawata haray bowolle ɗe yaltay, muko kañum kadi ŋatay on e sifa ɗin piiji? Non, min mi yelaaki immagol ɗo, yaha ukkoyo e nder ndiyan. E miɗo mari ɓeynguure, miɗo mari mawɓe. Haray hino ɗumanni seeɗa. E sago an, mi wonay ɗo, mi golla ɗo, mi wonda e ɓeynguure an nden, mi wonda e bolonda an on. E Alla no walli men. Fédération on, Timbi Madina, hino wallitii men. Surtout menen sukaaɓe ɓen. Kala faalaaɗo gollude, no heɓude possibilité no gollira. Surra ɓeynguure mum, surro kañum kadi. Ceerno en, anndintinen innde nden. Ko Jallo Mamadou Alpha. Ceerno Jallo Mouhamadou Alpha. Ceerno Massamba, haray en hewtii ɗo e ngesa womba mba anndanɗaa hoore ma, haray nawnaaje ɗen no tampini ngesa mban fota. Hara mi anndaa ko honɗum waawɗen sifanaade en e ɗum, haray ɗen hollude jamaaji ɗin kañum kadi no nawnaare nden woniri non. Wano fii nawnaare nden, haray wa duuɓi 3 ni, mbii nde nawnaare yaltiti e ɗii geseeli. Naam. E nawnaare nden fuɗɗorto nanngugol kaaki ɗin, wa si hara ko an e waɗi hiite. Tawi no wayri. Wa si hara ko an waɗi hiite sunni. Summira ni seeɗa seeɗa haa o yi'i jokkal haa lanna kaaki ɗin, haa jokkira ni leggal ngal haa ngal lanna. Jooni non si ngal yaari ni haa hewtoy ley ga, hewta ɗaɗi ɗin, pompiteeri on, ko rimata kon, hay si rimi, sembata. Si rimaali, si nangi, rimata. Naam. Ɗum ko wano pompiteeri on. Wano ñebbe on kadi o yi'i, ardiray non, o yi'i. Naam. Nangiray seeɗa seeɗa, haa lanna leggal ngal, hara ngal waawataa rimude no haaniri. E naama si hewtii ɗaɗi ɗin, leggal ngal ɓurtay tampude. Haray ngal boni. Tigi, tigi, wano tigi. Ɗum ɗon ko nawnaare wi'eteende mildiou. Ko nde woni tampinde o façon ɗon. No woodi kadi kulloy wano koowoy ko nannditata e gilɗi, ko arata ƴakka ɗum. Ƴakka kaaki ɗin, naata ɲaama ɲebbeere nden, haa nde lanna. Wano o pompetere kadi, saa'i goo arno ko gilɗi arno. Gouvernement adduno hay e woɓɓe teeti, wano wi koowoy koy, fii ɲebbe on, kaɲum koowoy koy ni goɗɗum. Ko façon woy buy. Gilɗi ɗin arno saa'i goo, ɓe ari ɓe traiti fii o pompiteeri. Wano hino gilɗi goo. Voilà. Hino gilɗi goo. Ɲaama ɗi pompiteeri on. Ɲaama kaɲum ɲebbe on. Ko kaɲum woni ɗi gilɗi. Naam. Donc haray ɗum ɗo hino tampini e fee demal ngal, fota hinaa seeɗa. Tampini moƴƴa non, kono e ɓay tun jamaa on hino wakkili, ɓay demal ngal kan ko be jokke. Ɓay ko si on tigi jokki demal ngal, heɓa no wuurira, wuurnira famille mum, ɓantira leydi mum ndi. No woni. Haray ko ɗum woni tigi tigi. E hoore ko ari e hoore demal ngal wo, ko be men jokka. No woni. Allah no gasa Allah walla men. On jaaraama e weltike. Alaa Ceerno Mouhammad Mouhtar, haray on nanii ko oo ɗoo suka holli kon, ɓe holli en ɗoo tigi tigi koowohoy no ga e gilɗi ko woni tampinde pomme de terre on. Ko onon woni ko hikkinaa yeeso e ndee ɗoo nokkuure. Haray mi anndaa si no woodi pehe ƴettaaɗe fii ko tippira e nguu ɗoo ɲaw ɗee ɗoo pomme de terre je Timbi Madina. Eey, pehe buy no ƴettaa. Naam. Ɓayri wano technicien ɓe ɓen. Haray ɓe arde e takko remooɓe ɓen, holla ɓe toujours laawi ko honno ɗum waawirtee e re'ireede. Awa, ko ɗum waɗi jamaa on no tampi moƴƴi mum. Ɓayri wano hikka nii ɗen jooni, si on tinii ɗoo, no remaa buy, kono buy kadi tootataa no haaniri non. Fii honɗum? Ɓay nawnaare nden e attaque e dema, ɗum honno, e pomme de terre geɗen. Awa ɗum ɗon ne si attaque wano kaaki ɗin fof si ɲaamaama e leggal ngal, on anndi ka woni ley ton kon kadi fof so heɓoytaako. Parce que ko ɗum ɗaa ɗe woni neene ko woni ley kon. Mi anndaa si ministre kippuɗo fii demal ngal on no humpitii fii ɗum ɗoo. Way no Mama Samba wulino non, ɓen non tawi no humpitii. Fii honɗum? Naam. Ɓayri oya tuma, rowtani ndeya ɓe adduno technicien ɓe iwɓe e Mamou, e Labe, ɓen ɗon ɗen fof ko ɓe ka protection des végétaux, ɓe walliti, ɓe pompi ɗo ɗen très bien. Gasi haray mi anndaa si tawi woni gouvernement on tigi tigi meeɗi imminde délégation ko ara ƴewto Timbi Madina, parce que Timbi Madina hannde ko ɓe senngo e nder leydi Lagine, sabu na pomme de terre ko remetee kon fof e nder leydi Lagine, ko Timbi Madina ɓuri wakkilorde ngon ɗon senngo. Eyi, wano ɓay fédération on no ɗon. Fédération on menen no ɓurti men towtude. Parce que menen ɗo fof ɓurɓe ɓen ɗo ɗen ko tawaaɓe groupement agricole ji ɗi. Ko humiiɓe ka fédération. Kono fédération on haray no yuɓɓondiri e gouvernement on e fii muɗum fof, haray ɓen ɗon ne no geli. Ko menen ɓuri gelaade muraaɗi. Ila ɗo ko honɗum marɗon ko toroɗon gouvernement on tigi e musiɓɓe meɗen ɓe anndanɗaa hoore ma, e ko jooma jawleeɓe? E kala marɗo jawdi, gouvernement, e yimɓe wakkiliiɓe fof, wallitotooɓe fii demal ngal no alɗira, ɓanta, e no yimɓe ɓen alɗira, e senngo ma baŋŋeeji ɗin fof, haray ɓe tora ballal. Fii no nde nawnaare re'e. Hara yimɓe ɓen kadi hara si tooti, remi tooti, hara ɓe heɓay nafa mum moƴƴi. Ɓayri wano nii ɗen jooni si on tinii, si fof no jokki demal ngal, ɗum ɗon ɗen waawa en wallitaade buy. Waawa dandude ɓiɓɓe men ɓen yo yahu yooloyo ka ndiyam. Waawa en wallude, wota fayɓe men ɓen yahu, sukaaɓe men ɓen yahu yooloyo e canɗi, maaya e ka désert. Wallitoto kadi e surtout no buruure nden hiwora. Hiwora. Hiwora, ɓay si fof woni ka hollaande ga golli, leɗɗe ɗe wonɗe ka buruure ɗe alaa ka e soppeede, ton alaa ka e remeede, e haray ɗon ɗen ɓurtay tabintinde ngurndan moƴƴan ɗan e nder nokkuure men. Anndintinen innde nden, Alhaji Dieng. Mamadou Mouctar Diallo. Ceerno Mouhamadou Mouctar Diallo, chef district Tokosere. District Tokosere. Musiɓɓe julɓe ndaarayɓe en direct Fuuta Kamen, mi salminii on, mi lanndike so tawi woni hiɗon e jam no anndirɗon non, hannde hiɗen Fuuta Kamen tigi, tigi, tigi. Haray hiɗen ari tintidugol e musiɓɓe meɗen ɓen, telen-ma Timbi Madina, eɗen anndi non si wi'aama Timbi Madina ko ɓe anndiraa ko remugol. En sikkuno ko pomme de terre tun ɓe remata e jaka ɓe remay foññe kañum kadi ɓe remay maaro ɓe watta ɗon wano tinirɗon ni. E ɓee ɗoo fow gooto kala no jogii ko wi'etee kon waare foññe, kono en lanndoto woɓɓe e maɓɓe, miɗo anndi no ɗoo, mi anndaa si ɓe anndi ko honɗum maafirtee foññe, e foññe non hino wela ɓe, e fota fota wonaa seeɗa. Alhaji Jeng, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Ceerno Mamadou Alpha Matakaw. Naam, haray hiɗon jogii ɗo waare foññe. Mi anndaa enen foññe, ko honno ɗum maafirtee fii yo feƴƴu heña ka daande? Haray no mi faamiri non, foññe on no maafiree e nooneeji buy. Naam. Woɓɓe no waɗa foññe e nama. Woɓɓe no waɗa foññe e ɓowro. Woɓɓe no waɗa foññe e tiga, ɓe waɗa ɗon kadi e taku ɓe watta ɗon. Woɓɓe kadi no waɗa non foññe e kosan. Haray ko taaga on yetto bari ɓen haaray hara ɓe tambaaki waare foññe. Ko non woni rigoy, ko non woni haray ka wonɗen ɗo. Naam. Ma ngesa ɗo gaynaama wa'eede. Naam. E ba'e ɗo on anndi si wa'aama tun, bee ɓe wallina ɓe ñolna e nder balɗe tati fii yo welu fii e worsugol ko. Donc haray ɗo ko ɗen ba'e ɗe en jogii ɗo, ɗe wondi équipe mon on, ɗe wondi e président amen district on, Monsieur Mouctar. Haray hannde, onon hiɗon hikkorani en leydi France, Naam. Paris ka capitale. Sukaaɓe meɗen buy no unoyaade ka ndiyan. Naam. Ceerno Muhammad Baylo Pullo. Ko honɗum marɗon ko waajoɗon ɓee sukaaɓe men? Ila e mawɓe ɓen goy, sabu no woodi mawɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, hiɓe cuunude sukaaɓe ɓen, ɓe yahu ɓe ukkoyo ka ndiyan. Honno ɓe cuunirta ɓe? Hiɗa fempi ɗo an goree ma ñande ono jolnande neene mum 100 e 200 euros e 300 dollars e sifa ɗin piiji. Naam. Ko honɗum marɗon ko hollon ɓen ɗon, onon hiɗon Paris? Min ko mi hollata ɓe. Yo ɓe annditu si aduna walla si en fof en yalti leydi ndin en yehi, toujours wona e faalaaɓe yahude. Haray ɗo, ka wonɗen ɗo, miɗen wondi ɗo président men on. Buy amen no ton. Jooɗiiɓe ɗo ɓen, buy amen no ton, huunde ɓuraaɓe. Ɓay mi anndinay on ɗo, mi woola ɗo gunndoo, haray ko buy annda. Woɓɓe e amen no ton. Ɓe iway ton haa ɓe ara. Ɓe hoota ɓe waɗa lebbi jeego ara ɓe gaynaali yoɓude billet avion maɓɓe on. Allahu akbar. Ko honno woniri, haray ɓe ñawli. Lewru bee itte seeɗa ka konti maɓɓe. Wonaa ɗum woni ngurndan. Mi ɓeyda ɗon on ɗum. E ɗaɓɓere o, tagaaɗo ko wuurata ko seeɗa ni. Sa yehi a ɗaɓɓi haa duuɓi ma woni 50, yiltito ka ma. Ko Allah okkoraali ma toon to yiltuɗo. A yi'ay goɗɗo no yaha ɗo ɓen, a, o arta inna mawɓe fof maayi. Ko goonga. An ko iwata ɗo, eɗa mari duuɓi 40. A waɗoyi 30. A heɓi jelu. Na a heɓi 70. Mawɓe ɓe accunoɗaa no mari 40 ma joyi fof. Ina ɓen ɗon maayi. Ɓe feƴƴini e ɓaawo. Awa haray ɗum no jama watta yila. Mo kala ka kamum. Haray ko ɗum mi mari ko mi yewta e Ceerno ma. Takko ka waynondirten ɗo ɓay ko on journaliste ɓe wonɓe Radio Gandal. Naam. No gasa hara no woodi ko faalaɗon hollude ko araali min ka haqqille an landagol on. Ko honɗum marɗon ko ɓeyto on ɗo, ɗo en waynondir? E haray min ko mi ɓeytata ɗo. E mawɓe men Sincanɓe en Fuuta Jalooɓe. Ko waliyuɓe. Min mi jindi nokkeeli buy, mi waɗi reportage, mi yehi fayda, alaa fayda ka mi tippaali e nokkeeli buy. Kono Kundire Fuuta Jaloo nden, ko aljanna. Jamaa on wattan yila e yimɓe men no immoo ɗo yaha ka dowri, wi'a ka dowri Senegal e remugol non. Yo jamaa on artu Fuuta Jaloo. Rema. Tambito ne'a, rema. Sukaaɓe men ɗiɗo no arti ɗo hiɓe e ɗuma. Hiɓe Madina ɗo, oya on ko Dakar on, oya on Côte d'Ivoire. E Ceerno, si juldeere tawii ma ɗo aray ɓe ɗo, si a yii kolce be'i e baali ko iwtiri ɓaawo maɓɓe, ɓen ko ɓe heɓata ɗo ko hari ɓe alaano ɗum heɓude ka jananiri. Allahu akbar. E ko watti ɗon, hiɓe wondi e musidal maɓɓe. Ko finata tun ñande o yi'a mawɓe ma. Ɗum ko aljanna non, ko yahugol Makka non. Kono yo a yahu wonoya duuɓi 20, 30, biro ma ara. Min mi ndaaray kene, ado mi arde fuɗɗaade arde duuɓi 5 ɓaawo ɗo, ado mi sukkinde arde. Si mi arii no mi jooɗike biro am, mi tawayno kene, mi weddintinay ɓe, ɓe molɗi ɓe ndaarde lan. Hakke maa hiɓe wulɗa lan. Jooni non Allah waɗi miɗo ɗo, sowndo be sowndo. Min mi toroto jamaa on, ta on tigi innu be tun ɗum. Si gasata artu. Haray ko non mi waajoto jamaa on. Mi weltanike. Alaaji en, ka waynondirten ɗo, ko honɗum marɗon, ko hollon jamaaji ɗin? Ɗo ko mi mari, Naam. mi holla. Naam. Ko weltanagol on. Naam. Fii honɗum? Naam. Ɓayri ko feƴƴata ɗo kon fow, Naam. waawete weeɓitaneede aduna on fow. Ɗum ɗon kadi ko neema kelɗuɗo. Ɓayri fow annday ko honno ngurndan ɗan woniri ɗo. Min weltanike on ɗon, min jarni on. Awa wano jamaa amen on ɗo, ko mi hollata ɓe, ko min ɓurtu wakkilaade bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma, fii e tambitagol demal ngal e ngayna kan, fii no ɗum ɗon e kelɗira e nder nokkuure amen nden. Aa, mi toroo kadi jooma jawle en, yeesooɓe ɓen fow e baŋŋeeji ɗin fow, tambagol demal ngal. Parce que si demal ngal tambaama, ngayna kan tambaama, e haray en heɓay feere no sukaaɓe men ɓen jooɗora ka meɗen gaa e nanga golle. Kono si tawii jooni e ɗum ɗon fow tambaaka, ko benuma sukaaɓe ɓen miijoo yahugol. Naam. Awa Allah dandu en si tawii Ɓe yahi, woɓɓe maɓɓe no luttude ka laawol, woɓɓe lutta ka canɗi, yaara non, woɓɓe kadi yaha wonoya ton, hara heɓataa hannde kadi kaydi fii no artira. Heɓataa artata. Artata, jooɗora ton, heɓataa artata, wonira ton ɗin ni, no Monsieur Baylo Pullo wowliri naane ni, hara yejjitiiɗo fii mawɓe mum, hara mawɓe mum ɗaanataako fii mum. Awa ɗum ɗon ne fof ko tampere. Ɗum ɗon kadi si wano demal ngal jokkiraama ni wano ka kollaaɗe, amenasaama, waaway hiwde buruure nden, waaway hiwde yaasi on. Ɗum ɗon nen fof ɓeyday ngurndan jamaa on. Ɓeydanay jamaa on ngurndan moƴƴan e senngo ma baŋŋeeji ɗin fof. A demal ngal kadi si ɗumanike, hiɗen anndi ngal mari nafa moƴƴi. Tan ɗoo ɗe ni wano ngal demal ko jokkaa ɗoo ɗe ni, ɓe pomme de terre, ɓe ñebbe maa ɓe foññe. Ɗum ɗon nen fof no kelɗuɗe. Wonɓe heɓude ɓen, hiɓe huutorde moƴƴi. Hiɓe waawi naatde fay maɓɓe ɓen e ka lekkol, yoɓana ɓe, ɓe jannga moƴƴi. Awa yiltoo kadi, hiɓe ka maɓɓe, ɓe huuwondirde e bolondaa on e senngo ma baŋŋeeji ɗin fof. Awa martaba on kadi, haray ɓe tambitii martaba on ka maɓɓe. Jooni eɗen torii yo marɓe jawle ɗen, no mi wowlirnoo naane non, e gouvernement on e senngo ma baŋŋeeji ɗin fof, marɓe doole ɓen, yo tambu demal ngal, fii yo en waaw joɗɗinde sukaaɓe ɓen, ɓe jokka demal ngal e ngayna kan, hiwen yaasi on, ɓurten alɗude e senngo ma baŋŋeeji ɗin fof. Alaaji en, haray men jarni on, men weltanike on. Ceernoojo, Tako ka waynondirtee ɗoo, ko honɗum marɗon, ko hollon surtout goreeɓe mon hannde dariiɓe nde darnde nde wonɗon ɗoo, tawata hiɓe hollude wondema golle alaa e leydi ndi? Haray ko adii kon taw, mi wowlana yewta taw annde ko ɓuri men maapinde fayda e fee demal ngal Timbi Madina ɗoo. Parce que remugol ngol hino satti, hino muusi, kono ko ɓuri muusude e demal ngal, e sattude e demal ngal, ko yaa remu ɗoo, wano e misal, aawaa ɗoo keesuwal pompiteeri, ɗum ko 50 kilos. E dankoɗaa ɗum haa ɗum moƴƴa. Tootaa ɗum ɗoo. Maapoɗaa honno yeeyirtaa on pomme de terre ko tootuɗaa. Jooni, a yangike haa ɗen ɗon waawi moƴƴude. A waawi ɗe ɓorde, a addi ko suudu. Jooni, ndaaraa ɗe ɗon kadi haa ɗen ɗe ñola. Ɗum no ɓuri men maapinde e fee demal ngal. Haa ɗen ɗe ñola ɗon, ko alaa ka naɓon ɗe woni, ka alaa ka ɗe maree woni? Alaa ka yeeyo yonɗe, ka alaa ka ɗe maree? Hino woodi e façonji buy. Sifane en. E ko men marata ɗon, meɗen jogii ɗoo plateforme. Kono himo fanɗani Timbi Madina. Remooɓe Timbi Madina ɓen. Naam. E arooɓe soodugol ɓen, hino sattidi e maɓɓe kadi, wano si ɓe e misal ɓe arde soodugol, naɓugol yeeya, yeeya ko yeeyetee ton. Mi anndaa ko honno sonjaaji ɓen heɓude ton. Kono ɓe yaawataa argol sooda e ko men Si ɓe soodii, ɓe yehii, ɓe yaawataa artude ɓe soodita. Fii soodtugol ko men ɓorata kon. Naam. Jooni e ɗum ɗon non, a yi'ay wano yummiraaɓe ɗoo, ɓe ƴetta keru mum, ɓe jokka ɗoo haa ɓe heɓa pompiteeri ko remaa ɓoraa. Ɓe ndaara ɗen ɗon haa ɗen ɗe bona. Ɗum ɗon no satti, no découragede buy e fee demal ngal kadi. Haray si tawii wonii marɓe jawdi e marɓe doole e marɓe ganndal e gouvernement on hino waawi wallitaade remooɓe ɓen fii on côté ɗon, haray meɗen ɓuri maaporde ɗum ɗon e hiɓe wallita men fii ko men remata kon, ko men woni wakkiloraade men jokka haa moƴƴa on, ɓe wallu men no ɗum ɗon on feƴƴira, hara ɗum ɗon boniraali men. Anndintinen ko no maakete. Min ko Mamadou Samba Sow. Ceerno Mouhamadou Samba, men jarni on, men weltanike on. Innde nden ko honno, Ceerno? Ko Mamadou Mokhtar Diallo. Mamadou Mokhtar Diallo. Mamadou Mokhtar Diallo, haray ko honɗum wonɗon gollude fewndo ka woni ɗoo? Fewndo ka woni ɗoo ko mi étudiantjo wonɗo janngude Université Amadou Dieng Labé, kono hikka min gaynay si Allahu jaɓi. Kadi ko mi wonɗo e remude min tigi e hoore am. Naam. Min e goreeɓe am meɗen hawtindiri, meɗen fuɗɗi hikka remude. À part ɗum ɗon, mi yi'i ɗon ɓorni ɗoo dolokun, mi anndaa son jattu kun e son hippi kun. Bon, windi Fuuta Kamen. Kun dolokun ɗoo, mi hippaaki kun. Naam. En même temps, ko mi informaticienjo Fuuta Kamen on. Naam. Sabu na Fuuta Kamen no jokki golle ɗe o haanaa tambiteede e mum. Sabu na tambitagol ɗum ɗoo, tambitagol finaa tawaa, ko neɗɗo haanaaɗo renforceede e mum, haa sugu makko heɓoo e nder Gine fof. Hammadou Moutar Diallo, ko a wonɗo janngude, a wi'i hiɗa e quatrième année, haray a gaynay hikka. Hiɗa tambii ɗoo waare foññe. E ko honɗum welu maa e ko fewti fii demal? Est-ce que demal no nawra goɗɗo yeeso? Ko weli lan e fii demal, demal no nawra neɗɗo yeeso. Sabu na, sa remii, ɗa waawi yeeyude, ɗa waawi ñaamude e nder hen. Okkora kadi woɓɓe goo e tampuɓe heɓa golle e nder hen, e nder ko remata kon. Ko ɗum ɗon ɓuri lan encourageude e mum, haa min naati e nder demal ngal kadi. Mouhammad Moukhtar Diallo, hannde hiɗa mari goreeɓe buy ɓe anndanɗaa hoore maa, ɓe janngi, ɓe gayni, ɓe hetti diplôme ji maɓɓe. Hiɓe jooɗii sabbi yo gouvernement on ƴettu ɓe golle. Hiɓe waɗde ataaya e quartier ji ɗin e sifa ɗin piiji. Goɗɗo no haani hettude diplôme mum tun jooɗoo sabboo gouvernement? En goɗɗo haanaa jooɗaade tun, o habboo gouvernement. Sa gayni janngude, woodi possibilité ji buy ɗi watta heɓanaa hoore maa ngurndan maa. Kono min e hoore an, nii nii miɗo jeyaa e wonɗo encourageude jeunesse on, yo ɓe gaynu janngude, ɓe ukko e ko innetee kon entrepreneuriat. Miɗo géri page Facebook e chaîne YouTube, mi waɗa e vidéo ji, mi yiida e entrepreneur ɓe, mi annda ko honno ɓe woni gollirde, fii encouragugol jeunesse on, yo ɓe gaynu janngude, hara ɓe habboraali goɗɗo, ɓe ƴettu ɓe golle. Kamɓe tigiri yo ɓe créé golle ka ɓe gollata ɗon, ɓe ƴetta goɗɗo golle. Ɗum ittay ɓe e miskinaaku haa ɓe walla goɗɗo goo kadi iwa e tampere. Min miɗo jeyaa e wonɗo menude on combat ɗon. Miɗo jeyaa kadi e wonɗo décourageude sukaaɓe ɓen. Wata ɓe yaw ɓe naata Méditerranée, wata ɓe yaw ɓe naata e désert, ɓe accita ko maɓɓe ɗoo. Et pourtant opportunité ji ɗin fof no ɗoo, no goɗɗo heɓira golle, no goɗɗo heɓira ko ñaama, piiji ɗin fof no ɗoo. Ko ɗum miɗo jeyaa e wonɗo encourageude ɗum ɗon. Mouhammad Mokhtar Diallo, hiɗa jogiti ɗoo waare foññe. Si foññe unaama haa laaɓi, piitaama, waɗaama ka wureere ñiiri foññe ndin joɗɗinaama, ko honɗum e maafeeji fawetee ɗon, hara ko ɗum ɓuran ma e ñiiri foññe? Ko suppu, ko maafe laalo, ko maafe nama, kaa ko maafe tiga simple? Min ko foññe nama. Foññe nama. Ko ɗum ɗon ɓurta lan waalanaade. Allahu akbar. Seeɗayankeejo. Mi jarniima, mi weltanike. Awa, albarka, on jarnaama, weltanaama. Fouta Kamen, la page qui vous enseigne la culture et la religion. Abonne-toi.